Hello everyone, this is Oxford English with Afe. ሰላማት ቤተሰብ፣ እዚ Oxford English with Afe እዩ። So today ብዛዕባ ፊሊንግስ እናተምሃርና፣ oh my gosh፣ ኣታ ሃመይ ደቢርኒ ዘሎ ሎማዓንቲ። ብስሩ በቃ ኣነ ሞይተ እኮ እየ እኒኦኹ፣ ደኺምኒ እኮ እዩ እኒኦ ምናምን ዝብሉ ነገራት፣ ሃም ሎም እኳ ብስሩ ተጨናኒቐ ለይፈልጥስ፣ እንታይ እሞ ክሕግዘካ ኢዶ ግዛዕ ዝብሉ ነገራት ብእንግሊዝኛ ሃመይ ከም ንብሎም ንርኢ ኢና ማለት እዩ። ኩሉ ግዜ Oxford English with Afe ሰብስክራይብ እናገበርና፣ ኣብ ቲክቶክ ለ Oxford English with Afe ላልና እዛ ፕላስ ምልክት ላጠወቕና ያው ፎሎው ንገባበር ማለት እዩ። ፋሚሊ፣ ፊሊንግስ ስሜት ማለት እዩ። ክትሓዝን ትኽእል፣ yes፣ ክትዕወት ትኽእል፣ ክትሕጎስ ትኽእል። A lot of things. So a lot of feelings. So, oh, I am happy right now. I am happy right now ተልና ብጣዕሚ እየ ተሓጒሰ እኒኦኹ ማለት እዩ። I am happy right now. I am happy right now. Right now ማለት ኸዚ ማለት እዩ። ኸዚ። For example, I bought a t-shirt right now ተልና ኸዚ ሲ፣ I buy a t-shirt right now ተልና ኸዚ ከናቲራ ገዚአ እኒኦኹ ማለት እዩ። Yeah. I am going right now ተልና ኣነ ኸዚ ያው ይኸድ ኣለኹ እየ ማለት እዩ። Okay, so I am happy right now ተልና ኣነ ብጣዕሚ እየ ተሓጒሰ ዘለኹ ማለት እዩ። I am happy right now. So right now ማለት ኸዚ ማለት እዩ። Right now means ኸዚ ማለት እዩ። For example, I am going right now ተለ ኸዚ እየ ልኸድ ኣለኹ ማለት እዩ። Oh, I am coming right now. Wait me, wait me. ተጸበየኒ ንእሽተይ፣ ኸዚ መጸካ ኣለኹ። I am coming right now. Okay. ወይ ለለ ብጣዕሚ ሓዚነ ክንብል ተደሊና ምሕዛን ሳድ ይልበሃል፣ right? ሳድ። ንእሽተይ ደግሞ ሊትል ይበሃል። ሊትል። So I feel a little sad ትብሉ ማለት እዩ። I feel a little sad. I feel a little sad ተልና ያው ንእሽተይ ሓዘን ይስምዐኒ ኣሎ ማለት እዩ። ንእሽተይ ሓዚነ እኒኦኹ ማለት እዩ። What about ምድባር እንታይ ይበሃል? ምድባር ዲፕሬሽን ይበሃል። ዲፕሬሽን ይበሃል። ድብርት። ድብርት ኣብዚኣ ጽሕፈልኩም እየ። ዲፕሬሽን። ድብርት። So depressed ማለት ደግሞ ልደበሮ ማለት እዩ። Depressed means ልደበሮ ማለት እዩ። Very good. So I am depressed ተልና ኣነ ደቢርኒ ኢሎ ኣሎ ማለት እዩ። I am depressed. I am depressed. Very good. I am depressed. ኣነ ደቢርኒ ኢሎ ኣሎ። ኸዚ ሎማዓንቲ ነእቲና። ሎማዓንቲ ኢሉ። I am depressed today ንብል ማለት እዩ። I am depressed today ንብል ማለት እዩ። After that, or we can say like ንሳ ደቢርዋ ላብ ልብል ክንቕይሮ እንድሕር ደልና፣ she feels a little depressed. She feels depressed or she feels a little depressed ንብል ማለት እዩ። She feels a little depressed. She feels a little depressed ተልና ያው ንእሽተይ ደቢርዋ እኒኦ ማለት እዩ። Okay, so ሃመይ ቀኒኻ? How have you been ኢልና ንሓትት። How have you been? ሃመይና ንጥይቕ ምናምን ዝብሉ ነገራት እንድሕር ሃሊኹም ሲምፕሊ ቀለልቲ ስለ ዝኾኑ ኢለ እየ። How are you feeling? How are you feeling? ከመይ እየ ብስሩኸ ክሓቶ ግን ካብ መልሲ ሲ መጀመርታ ምሕታት ትተምረና ኣይሕሺ እንድሕር ኢልኩም questions ዘንጥቀመለን questions how are you feeling ንብል ማለት እዩ። How are you feeling? ወይ ደግሞ how have you been? How have you been? ከመይ ቀኒኻ ማለት እዩ። ከመይ ቀኒኻ? ከመይ ቀኒኻ? So if you say how have you been? I've been a little depressed ኢለ ክምልስ ክእል እየ። I have been a little depressed. Depressed. She feels a little depressed ተላ ደሞ እሳ ደቢርዋ ኢሎ ኣሎ ማለት እዩ። What about ሎማዓንቲ ደሓን ኣይኮንኩን እኒኦኹ፣ ርእሲ ሕማም ኣለኒ ምህላይ have ይበሃል። ምህላይ have። I have headache ንብል ማለት እዩ። I have headache ንብል ማለት እዩ። Alright. I have headache ንብል ማለት እዩ። Or we can say I have stomachache ንብል። ከብደይ የሕመኒ ኣሎ። I have stomachache። ወይ ደሞ back pain ተኾይኑ ደሞ ሕቖኻ ይሕመካ ኣሎ ማለት እዩ። I have a back pain ትብል ማለት እዩ። እንድሕር ኣብ ታሕጓስ ሃሊኻ ለለ I am very happy ንብል ማለት እዩ። ዋው፣ ብጣዕሚ እየ ተሓጒሰ ዘለኹ። I am very happy. I am very happy. ግን I am very happy ብጣዕሚ ካብዞም ልሙዳት ዝኾኑ ናይ እንግሊዝኛ ቃላት ስለ ዝኾኑ I am very excited ብልብል ቃል ንተከዮ። I am very excited. I am excited. I am excited. I am excited today. I am excited today. I am over the moon. I am over the moon. I am over the moon means በቃ ልዕሊ ዓቐን እየ ተሓጒሰ ኣለኹ ማለት እዩ። I am over the moon። ንኣብነት ንውሰድ፣ ኣብ እንግሊዝ ዓዲ ዝነብር ወይ ድማ ኣብ ኣሜሪካ፣ and then ናይ ነባራይነት ሰርቲፊኬት ክበሃቦ ተሎ he will be congratulated. Then like that person can say, I am over the moon today. I'm very excited. It means like my heart is dancing in the air ይብሉ ማለት እዩ። My heart is dancing in the air. ልበይ ኣብ ሰማይ እያ በቃ ከምዚ ከምዚ ትብላ ማለት እዩ፣ ትጭፍርላ ትድንስላ ማለት እዩ። So I'm very excited. I'm over the moon. My heart is dancing in the air. ዋው፣ እዚኦም ብምሉኦም ብጣዕሚ እየ ተሓጒሰ ኣለኹ ማለት እዩ። ካብ ታሕጓስ ውፂልና ለለ ብጣዕሚ እየ ሓሚመ ኣለኹ። I am sick today ንብል ማለት እዩ። I am sick today. I feel sick. I feel sick ተልና ሕምኒ፣ ሓሚመ እየ ኣለኹ ማለት እዩ። So እንታይ ንብል? ሕምኒ ክንባል ተና፣ እንታይ ጉድ ወደይ is the first question, right? Is the first question. So እንታይ ጉዱ ክንብል ተደሊና what happened? What happened ኢልና ንሓትት ማለት እዩ። We will ask that person። ኣብዚኣ እኒዋ ናይ ጥያቄታት። What happened? What happened ተልና እንታይ ጉዱ፣ እንታይ ተፈጢሩ፣ እንታይ ኮይንካ ዝሓወይ ማለት እዩ። So what happened? I don't know. I don't know the reason, but I'm feeling sick. ኣይፈልጥ ኾይ ግን በቃ ይሕመኒ ኣሎ ምናምን። ኦ ስተይኻ ምናምን እስቲ በቃ ፈጣን ምሕረት ይልኣኸልካ። I wish you speedful recovery ንብል። I wish you speedful recovery. I wish you speedful recovery. Recover ማለት ምድሓን ማለት እዩ። I'm sorry፣ ይቅርታ። I wish you speedful recovery. Recovery means ምድሓን ማለት እዩ። Speedful ማለት ደግሞ ያው ፈጣን ማለት እዩ። So ፈጣን ምሕረት ክኾነልካ ይምነ ማለት እዩ። ዘንድ እዚ ሰብ እሱ ናብ ገዝኡ ከይድኩም ብላግኡ ኣታ ይሃመኒ ኢኻ ምናምን ኢልኩም ትሓትዎ፣ እንተስ ባናና እንተስ ቡና እንተስ ኣረቂ ደስታኹም ሒዝኩም ከይድኩም፣ ሄይ ዳሕና ዲኻ ሎማዓንቲ? How about now? እንታይ ትብልዎ? How are you feeling ትብሉ። Today ብቻ ኢኹም ትውስኹ። Hey, good morning, how are you feeling today ኢልና ንሓቶ ማለት እዩ። ሎማዓንቲ ከመይ ይስምዐካ ኣሎ? That person can say, oh, there is no change yet. እስካብ ኸዚ ለውጢ የለይ። There is no change yet. ወይ ደሞ I am getting better today ይብል ማለት እዩ። I am getting better. I am getting better. I am getting better today ተልና ሎማዓንቲ ዳሕና ኮይነ እኒአኹ ማለት እዩ። ዳሕና ሕሽኒ እኒኦ ሎማዓንቲ። I'm getting better today ንብል ማለት እዩ። Okay, I am getting better today ተይሉ ሎማዓንቲ ይሕሸኒ ኣሎ እዩ ማለት እዩ። I am getting recovered ተይሉ ደሞ፣ I am getting recovered ተይሉ ደሞ ይሕሸኒ ኣሎ ማለት እዩ። ባዕላ እዛ ቃል ብካሊእ ቃል ማለት እዩ። I am getting recovered. I am getting recovered ይብል ማለት እዩ። ናብ መጨረሻ ክልተ ቃላት ክነግረኩም እሞ ካብኡ ያው ንውዲ ኢና ማለት እዩ። Alright, hope for the best. በይዛኻ ተስፋ ኣይትቁረፅ። Don't give up. You're okay. Don't give up. You're okay. God is always with you. እግዚኣብሔር ምሳኻ እዩ፣ ፈጣሪ ምሳኻ እዩ እና ተስፋ ኣይትቁረፅ። Hope for the best ንብል ማለት እዩ። Hope for the best. Hope for the best ማለት ፅቡቕ ነገር ተመነ ኢኻ፣ ኣየኻ በቃ like don't give up, don't feel just that you are in a dark moment. ኣብ ፀልማት እየ እኒአኹ ኢልካስ ኣይትሕሰብ ማለት እዩ። So hope for the best. Hope for the best. Hope for the best. Then may God send you a full mercy. May God send you a full mercy. በል በል በቃ ሙሉእ ምሕረት ክኾነልካ ያው ይምነየልካ፣ እግዚኣብሔር ምሕረት ይረኣኸልካ ማለት እዩ። I think so lot ምስ ፊሊንግስ ዝተዳሓዙ ነገራት እዚኦም ይመስሉ። ሰመራይዝ ክንገብረ እንተለና I am happy right now ማለት ተሓጒሰ እኒአኹ። I feel a little sad ተልና ያው ንእሽተይ በቃ ሓዚነ እየ ዘለኹ። I am depressed today ደቢርኒ እዩ ዘሎ። Depressed means ምድባር ማለት እዩ። She feels a little depressed. She ንሳ ስለ ዝኾነ ንሳ እንታይ ኮይና? ንእሽተይ ደቢርዋ። I've been a little depressed. ፅቡቅ ይኾንኩ ይቀንየ፣ ደባቢርኒ ምናምን ይቀንየ ማለት እዩ። I've been a little depressed. I have headache. ኸዚ ርእሰይ ይሕመኒ ኣሎ። I am very happy. It means ብኻሊእ ቃል I am excited ወይ ለለ I am over the moon ንብል ማለት እዩ። Or I feel sick. ሕምኒ እኒኦ ማለት እዩ። I am not okay today ማለት እዩ። ብኻሊእ ኣባህላ I'm not okay ማለት እዩ። I wish you speedful recovery. ያው ፈጣን ምሕረት ክኾነልካ ይምነ። I am getting better today. I am getting better today. ሎማዓንቲ ዳሕና እየ ለለኹ። Hope for the best. ያው ኣየኻ ኣየኻ ተስፋ ግበር ማለት እዩ። I wish you a speedful recovery ወይ ለለ መጨረሻ may God send you a full mercy ተልና ሙሉእ ምሕረት ይግበረልካ ማለት እዩ። ንዚኦም ወሰንቲ መልስታት እዮም። መብዛሕትኦም እዚኦም መልስታት እዮም እኒው። ከመይ እየ ክጥይቕ እንድሕር ኢልኩም ደሞ ኣብዚኣ እኒኦኹም።